Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita. Lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Chana ke lemai tu. Kira ke nyau lemai meh tu neh nyu ngalih hari. Nyu ka pukul empat. Lemai endar legi nadai entu hari tu munyi ku aku tadi nyu ngabang raya kitai. Nyadi peninga ngambi kena entu mayuh masau jam kitai penatai aku ke ngalih hari tu ngagai dian dinang chana ka nampung ke kita cherita kasau ba tusun ke 11. Nyadi tusun ke 10 cherita kasau leka ka aku naka bala sida kasau iya ke ngagai munsuh ke munuh anembiak rumah mulok ke manyuk suba baru udah ulih sida iya kenu ko pala empat igi. Debai kasau nya pulai. Nyadi pala dua igi lalu ditumbak ke sida iya ba dua iko iya ke mati dudi nya Dungun enggau Beriak. Nyadi dua iko ke mati dulu pala dua iko nya disenggai sida iya kenu udah disenggai nyadi tubuh gaga sida nemu nya benda nemu nya nama gaga sida ke tubuh laban ke pala aja bisi tubuh ga suba ditunu munsuh nyadi udah nya disenggai danjung udah ketas ulit dia meh sida tu kenu ko lalu baum laban kasau maya nya benung angat amat nya ni enda deh laban iya bisi meda munsuh ke ngerari kediri nya bisi tiga iko. Enda puas ati, kasau enda kala ka ngalau-ngalau utai baka nya kasau tu. Meda nya ke bisi rari suba tang maya nya kebuah enda ngagai. Iya enggai ninggal ke bala nya kelempai datai dia. Agi ga udah udah ulih iya pala iya ke sida muluk serumah nya udah ulih ambi iya. Nya kebuah iya tadi. Kira ke nyu tabal mimit meh pemangah iya laban nya. Laban bisi maya bukai pia ke runding amat peda kita tu. Iya mudah ngetas ulit, iya lalu ngemai Rebaum. Ukai sida serumah iya ke mati enti deh. Tang menya bala sida iya, orang ke debai iya pindah kia lebuh maya rumah sida dalah ke munsuh suah pindah ngagai endur sida kia, iya meh ngering ke nya dia deh. Sapa agi deh. Nya nama deh sida tu baum kenu ko cherita ka bai bebalas gin debai kasau. Nyu enda agi orang ke ngempu rumah nya, tuai rumah, tuai rumah muluk enda agi. Iya ke lebih agi ngemai sida nya kin. Nyadi kenu ko maya sida ke baum nya datai magang meh orang ke ari rumah ensam datai ngagai sida kia. Laban tu kasau ke ngempu aum ukai muluk. Nyadi bala sida muluk nya pan kangau kia. Aaa sida iya ke datai bala mayuh dia. Laban aum kasau sigi ngemai ngiga munsuh agai menua kin nyadi sida setuju magang. Nyadi kenu ku cherita timpuh sida tu kira meniga tarang baka nya. Nyadi kasau kebuah nimpuh kitai tu lama. Bisi anak biak baru dia kenu ko. Iya ke enggau sida dia. Nyadi anak biak baru nya benama Umpau au tu ke setamang enggau cherita Junan ku aku. Nyadi Umpau tu kenu ko ba tu anak Punai enggau Lanyau. Nyadi indu iya ke anak biak indu rebak baru ba rumah sida. Jumput nya suba benama Punai jadi enggau nembiak rebak baru kira orang bujang ke ba rumah sida Ansam iya ke benama Lanyau. Nyadi seduai nya lalu beranak ke anak laki gaga seduai nama Umpau kenu ko. Nyadi Umpau nya empai entu nyengala ke bangat besai tang meka amat bebakih enggau kasau. Aa baka nya ko iya. Nyu begulai enggau kasau belama, anti kasau mindah keran ka enggau kasau. Nya, nadai pengering mih iya. Tang laban ke nyau begulai belama enggau siko nya, nyadi enti siko nya bejalai iya nitih, nyadi nyau teleba seput iya nyau baka orang ke belatih belanda belama neh. Nyau tegal nyau nakal seput tudah iya. Pia mega maya ke bebaik ke utai iya baka nya utai ka dibai kasau iya lalu ka ngeranggil nya ka napat ke enda alah meh. Terubah iya nyau lama kelama kepuah nitih ke Utai ke dikereja kasau enda mih ngering kasau iya ga sigi nadai tulung utai. Tang mih tulang iya sigi chukup ke kungkup iya empu. Aa baka nya ko nembiak tu suba ke nama umpau tu. Ari peransang diri empu ka amat begulai enggau orang ketegal. Nyadi tulang iya bisi nambah mimit baka nya ukai tegal tulung utai nya. Laban baka kitai ke selalu enti deh selalu ngangkat utai ke berat neh. Nyadi utai ke lempung. Nadai asai ba deh. Aba kenyau ku enggau umpau tu suba. Rajin anak nembiak nya. Nyadi sekali tu kenu ku cherita iya enggai enda enggau. Enti nitih ke empai nya patut enggau sida kasau ke baum ngayau sekali tu deh. Iya nya ukai rebak kasau biak biak agi nya. Indai iya tu suba nya baru orang rebak kasau apai iya suba apai iya orang ke ba rumah ensam nya bala sida lanyau iya suba uhh nya rebak kasau iya suba. Nyadi nama deh sida iya ba timpuh ke lama amat digaga nya bela begaga ke utai ke dikena laban kenu ko kasau tu manah ka anembiak baru ka enggau ngambi ke peransang pia. Ke peransang sida enggai ke nadai ngetan ke menua ga laban kitai ke tuai tu ila enti nyu tuai kitai tu ila ukai kitai tu enda nemu mansang tuai ukai nya nyadi batu nadai ke ngering ke menua kitai enti sida nadai peransang awak ke sida neleba kediri. Pia deh ko kasau kebuah ka ngemai nya nina amat munyi ku iya nya. Tak kati ku orang nadai orang nulung ne enda sinu ne meda nya. Nyadi nama deh datai ba timpuh sida lalu nurun. Kenu ku cherita sida tu pan beraban mayuh sekali tu. Nyau ka magang begulai udah ketegal bala orang ke ba rumah muluk enti tadi ke bisi dikayau munsuh kayau anak. Lama sida tu jenuh suba nyadap sida ngetu bala munsuh ga ngachau. Nyadi bejalai meh sida iya. Endang baka orang ke bejalai ngelama tu malam hari baru ngetu, siang hari mupuk bejalai laban menua ke endang sigi jauh. Ngenatai kediri ngagai entara menua pun kitai nyau bisi bebulan bejalai. Baka nya meh pejalai orang kelia ke mansang ngayau ukai te semak-semak menua ke tuju. Agi ga kitai tu ngiga. Ukai tak nemu dini endur iya. Kebuah sida tu ngiga orang tu suba kala udah lari. Lari kin kitu kin kiya begiga ke endur dini patut endur sida ngetan kediri laban sida tu endang sigi selalu bekayau kin kitu deh. Nadai kala meruan ga sida iya. Nyadi sida iya ke menang tu nya lebuh maya ke ngaga kayau anak pengaja. Enti endang kayau besai sida sigi nadai entu tan laban kitai Iban suba. Nyo nama ne nyu bejalai meh sida iya endang baka ke ngelama tu nyu kepuas datai ba entara menua. Majak ke sida tu bejalai kenu ko nyu ngilah ngagai entara menua nyu semak ngagai menua munsuh. Tang meh ngalih kian amat menua munsuh. Utai ke dipeda sida tak temawai-temawai aja. Nyadi nya temawai ke udah dalah sida suba. Mayuh utai ke udah dalah sida tu depansa sida tu magang-magang kenu ko. Enti kitai ingat ke rumah sida mutap suba au bisi magang sida depansa sida iya kenu ko. Nyadi sida mutap tu suba bala bini anak nya tinggal enti kitai ingat. Nyadi laki sida tu suba udah mih magang mati ke engka orang ke tau enggau ngayau. Nyadi pia mega orang ke rumah bukai suba baka rumah sida gara nya uhh mayuh ba mati iya ke ka bebalas gara ke ka bebalas ke anak anak iya. Oh gara anak mati. Gara anak mati. Orang ke mati suba bala orang ke ba rumah rayung kenu ko. Nyadi nya orang ke mati. Mayuh rumah panjai bukai ke dipansa sida tu iya ke udah ditunjuk sida udah alai laban sida nunjuk ngagai nembiak ke rebak baru baka baka umpau nya meh utai ke tunjuk sida iya. Nyadi nyau deh cherita sida nyadi ke peransang tudah umpau nya. Meda utai nya ke udah laban apai indai sida suba begulai enggau sida kasau. Udah alah magang ari nya kenu ko Umpau nyu teperansang laban nya. Nyu ka ge ati ninga cherita apai indai sida menang deh, menang belama lebuh maya ke ngayau. Nya nama deh diatu kenu ko sida nyu udah semak nyu udah datai ngagai menua munsuh. Mayuh amat rumah udah dipansa, rumah munsuh. Menua munsuh tu sigi menua munsuh. Tang pemayuh rumah udah dipansa sida iya ke dipeda iya ke udah angus laban sida iya dipansa mega tang nadai orang diau menua nya. Baka temawai meh. Nyadi lama agi sida iya bejalai nya baru bisi tepeda ke langkau umai orang reti iya nya udah enda jauh orang. Pama langkau umai udah bisi dipeda. Tang tepajak ke sida iya bejalai kenu ko nya baru sida iya. Tepeda ke nyau bejarit gi ga langkau umai orang. Reti nya orang endang sigi udah bedunung ba endur nya. Nyadi leka kitai dulu. Bala sida tu kenyau udah semak amat enggau langkau umai nganti ke datai betemu enggau rumah aja nya. Diatu kitai nyau ngenang Tiga iko orang ke ngerari kediri lebuh ngaga kayau anak suba. Iya ke agi idup ulih ngerari kediri suba, tuai rumah empu, tuai rumah Gara, Bugap enggau Chalong. Nyadi pemulai sida nya suba kenu ko sida ga tujuh iko ngayau maya nya ngaga kayau anak, datai ba rumah sida Gara dia. Dia meh sida serumah iya lalu nanya, Apu unggal, nama tak kita tiga aja pulai deh, ni bala kita ke bukai suba deh. Bala ke ari rumah rayung ke enggau kita suba nama nadai deh peda deh. Pia deh ko sida ke dia nanya. Heh unggal. Nya meh pedih puas nguji udah dipegai kami udah ulih kami pala empat igi. Amat pama bala Iban enti baka nya. Nadai nyadang diri empu tau bulih penusah mujur amat munuh empat iko tak nyamai-nyamai. Nya baik nasib. Enda telaban ku orang nya. Tak enda nemu tunga aku. Tak datai meh siko. Nya anga engka amat raja berani orang ke menua nya tak mansang ngagai kami kia. Kami tubuh tujuh. Pama depalu depantap enda mulih. Ujung nyu empat iko bala kami iya ke suba. Nyu rebah aku lalu dibai aku rari sida iya. Enda nemu ngelaban nya. Enti enda rari pelaba aku kita enda menemu kami tu ke mati enggau idup. Nganti ngapa meh kita. Nyadi nasib amat ga munsuh nya nyu baka ke beli kami rari mata tepelut aja merening kami. Enda ga ngagai. Nya bai nasib ka idup. Enti iya ngagai dipelaba ka aku kami tiga tu. Nadai meh ulih ngerari kediri tang laban nasib agi ka idup tu. Haa nya kebuah tu ulih datai ditu peda kita unggal. Pia deko tuai rumah gara kira udah benasib. Nya meh pala udah dipegai ka da bai anang amat ati. Ka bebalas kai anak aku nya suba. Tang nadai ngawa sida iya udah mati taja pa pala enda da bai tang udah bisi mati empat iko sida iya. Puas ga ati pala nya aja meh ke enda ulih bai. Pia deh ko Gara becerita kenu ko becerita enggau sida dia. Apu ngal enti bekenya amat pama murah Iban tu deh. Neh. Udah ga kitai bepadah suba badu ngayau ngagai menua Iban tang kita agi ka ngiga neh enda nyu nambah ke penusah nya. Pia ga ko bala ke dia ga. Nyadi enggai nyadi enda ngiga kin ga ku unggal kita ke nemu anak aku mati. Laban sida suba. Enti aku tenda mansang kin nyau bangat dek jaku ke orang menua tu ke aku. Anak diri empu mati kitai enda tebalas kediri. Enda tebalas ke nya. Tu kira enggai nyadi sida bejaku ke aku. Laban aku udah bisi dengah semina pala aja enda ulih bai. Pia deka gara tu sida akih bugap tu sida unggal chalong tau tanya bisi bedengah aku. Ukai tak Pulai nadai dengah. Semina pala aja nadai ke tanda. Pia deh ko gara nya. Bejaku enggau sida dia. Nyadi kitai dipelaba ka aku angka ka meh titih ke orang kitu. Iya orang Iban selalu iya pama kitai udah buya ka ngiga kitai orang nya enda nemu enda balas. Nyadi kitai enda tau enda bejaga. Kengka kitai ke agi tinggal tu meh. Pia deh ko Gara. Nyadi sida nyau berati ke rumah sida dia amat tak nadai mayuh agi orang tinggal. Iya ke tinggal dia nya Gara, Bugap, Chalong. Nya orang ke tinggal. Enggau orang ke tuai-tuai ke bisi tinggal dia. Nya. Nyadi bala ke bukai dia kenu ko tau ukai utai ke tau bai ngayau. Nya. Iya ke agi bisi di rumah nya. Laban sida tu kala rari suba, kala alah. Nyadi enti dikayau orang kitai tu kira ambih meh kitai tu enti kitai enda ngerari kediri. Pia deh ko gara. Nyadi orang ke rumah semak kitai tu tak temu suba iya ke enggau kami. Rumah Rayong. Pia deka nyadi sida Lagan, sida Peraran, sida Kisan tu ambih. Eh. Nya ga orang ke dikanal, orang ke dikarap nyau enda nemu kini ke agi aku minta tulung enti sema munsuh bisi datai kitu. Pia deka gara. Nya gara nya nya udah mupuk takut laban da pelaba ke iya endang sigi ngagai ke iya Iban ngiga sida iya. Ya meh ko. Nya ati iya nyumput tusah kenu ko. Ka minta tulung kini tunga minta tulung agi. Rumah sida Rayong udah ambih magang. Ha. Ari nya kenu ko cherita sida tu tadi tak baka kitai ke selalu main lalai belama. Sida gara tak nyunyi-nyunyi kediri. Enda entu ka enti malam depesan iya laban iya ketuai rumah dia enda dasuh ragak. Enggai ke munsuh ninga, enggai ke orang nemu. Pia mega siang hari enda menentu dasuh ragak sida dia. Ngambi ke munsuh enda nemu pia deh ko. Ha. Sida nyu baka ke diau baruh pungu belama asai. Ngelalai kediri belama. Enda kala tak senang ati idup. Sekumbang sida ke udah ngaga kayau anak tu. Nyadi leka kitai dulu. Sida tu ke nyau baka ke diau baruh pungu. Nyau belalai belama pengidup. Nyau enda nyamai. Laban rumah iya ke semak sida nya udah nadai agi deh. Iya ke jauh agi lam enda bisi tang ke semak sida dia nadai baka rumah rayung udah punas. Nyadi diatu kitai nyengundang bala sida kasau iya ke nyau udah ngalih ngagai menua sida pansa ke langkau umai menua nya tadi. Kenu ko cherita Langkau umai ke dipansa sida nya, nya langkau umai orang ke ba rumah sida Rayuang meh nya. Iya ke mayuh pansa sida nya. Nyadi sida nya balat nyubuk bejalai pia. Bejalai sida iya kenu ko iya enda lama nya baru sida bisi tedinga ke kukuk manuk orang. Nyadi enti kukuk manuk udah dinga reti nya udah semak. Nyadi sida iya lalu mupuk bemalam dia laban kasau madah kitai tu udah semak enggau menua munsuh. Nyadi ne tau enda ngering kitai. Pia deh ko kasau takut ke munsuh bisi nurun ke umai nurun ngabas utai kitu nyuluh kini bubu kini enggai ke meda kitai ari nya kitai mesti ka bejimat. Taja pa kitai tu mayuh kitai enda nemu orang angka orang ke bisi bebatu bisi berantu nyadi enggai nyadi enda ngering diri belama ne tau enda bejaga. Pia deh ko kasau bejaku ngajar sida iya. Kasau tu agi biak mayuh agi orang ketuai dia tang nama iya ngajar orang ne nya meh laban iya ke raja berani ke sida iya. Kira raja berani meh kasau tu kenu ko uhh. Nyadi leka kitai bala sida kasau ke nyau udah datai ba langkau umai nyau udah ninga kukuk manuk. Diatu kitai nyau ngenang orang ke ba rumah rumah rayung suba pemulai sida gara bugap enggau chalong nya suba deh. Sida tu suba enda ati bepadah ngagai Rumah Rayong kia sida ke udah pulai. Nyadi orang ke Rumah Rayong bala bini anak orang ke dia. Enda nemu sida nya udah pulai kumbai agi begulai meh nya. Tang te enda mukai-mukai bini anak bini sida ke ari rumah rayung nya suba kenu ko bisi bejalai ngagai rumah gara. Nya baru sida meda bala sida gara udah pulai nanya ke laki sida iya nyadi madah laki sida iya ke enggau suba udah mati magang. Nadai tinggal. Bah nama kita enda madah ran tu utai beketo deh. Pia deh ko sida dia nyu kenu ko nyu balat na sida bekerakal enggau pangan diri. Bala ke ari rumah rayung bala bini anak sida dia deh enggau orang rumah gara. Nyadi sida tu suba ukai enda debai rumah gara nya bebalas ke anak iya ke mati ke nemu ujan nya. Tang sekali utai nyadi baka nya, tuai rumah gara enda madah ke orang rumah rayung. Nya orang dia nyau pedih ati enggau sida iya kenu ko. Nyadi maya nya belaya sida tu enda begulai enda sepenemu agi. Nyadi orang ke tinggal ke ba rumah rayung nadai mayuh nya. Bala bini anak orang aja ke tinggal nya. Nya pia mega orang ke rumah gara nya. Iya ke tau enda dikarap ke sigi sigi sida gara nya ga. Nyadi leka kitai sida tu kelakar nyu enda begulai ke pangan diri enggau pangan diri. Kenu ko. Diatu kitai nyu ngenang bala sida kasau ke mansang ngayau ke tadi. Kenu ko cherita sida tu laban dulu mansa rumah rayung. Nyadi sida iya. Kira chukup maya enda nitihka aum baka orang ke ngayau ngelama tu, sida tu lalu niki ke rumah. Nyadi nama deh, datai di rumah sida iya lalu numpu pintu orang enda baka ke ngelama tu. Nyadi enda berasai sida iya ngelaban orang dia laban endang sigi nadai mayuh orang. Orang ke sigi selalu ngayau ngelama tu udah abis magang. Nyadi ke engka bala iya ke indu orang ini indai sida ke ba rumah nya kenu ko cherita. Bisi meh pangkung tawak pangkung begau. Iya ke iya ke sempat. Pangkung ke tawak pangkung begau. Tang sapa ka ngesah sida rumah gara nyu udah belaya enggau sida iya enggau orang rumah rayung. Nadai ngesah orang nya ninga sida nya pangkung tawak tang sida enda beluli kapa enda mati sida iya pia ko. Jera sida iya. Jaku nyau kalu jai enggau kitai. Kitai gempai bisi hari madah ke sida iya. Ukai kitai enggai madah. Kitai petusah ati. Pia deh ko. Tuai rumah gara te. Sida serumah begau ninga panggung tawak te. Tang tuai rumah gara madah enda ibuh ngesah kia. Ya. Nyadi pama tuai rumah nyebut enda ibuh ngesah. Enda sida. Ari nya delak ke aja. Nya bala sida kasau kenu ko cherita ngelaban orang rumah rayung chukup nyamai. Laban sigi nadai orang ke pengayau, orang ke kering tegal nadai agi dia. Udah ambih dulu. Nyadi utai ke dipumpung sida dia nya meh bala bini anak orang nya. Tembu ke magang nya. Enda digalau sida nya. Nya amat nyau punas rumah nya kenu ko. Nyadi laban ke sigi nadai mayuh orang dia, bala sida kasau tu nyau udah kelalu mayuh ke nurun tadi. Dek nemu tu berapa buah rumah. Enda puas ati laban pala dia enda chukup meh. Nyu ka bebagi dua tubuh sida ke nadai ngibun pala. Sebagi bisi sekira sebagi nadai setengah meh nadai bulih pala. Udah ngalah ke rumah rayung tadi. Dia meh sida tu tadi agi bebebai begiga ke angka agi bisi. Pia deka tang sida iya ukai sehari nya. Udah ngambih ke rumah rayung tu utai ke ulih sida dia anembiak orang ketuai enggau orang ke indu. Sida lalu bemalam dia kenu ko. Bemalam ba tengah laman dia. Enda enda sida tu bemalam di rumah enda nemu nama kebuah tang disebut ditu ba tengah laman. Sida bemalam angka nya agi ngipa orang ka ngesah kini. Angka nya baka nya. Angka ku laban sida tu tadi bisi bepanggung ketawa. Nyadi nama deh tawas hari. Sida tu tadi kenu ko engka utai munsuh ke bisi dia nya meh kena sida ngidup kediri dulu. Udah nya baru sida iya meleka ari endur nya. Nyadi pala iya ke ulih sida dia tadi tinggal ke dia laban orang ke ba rumah nya udah abis nadai agi. Ambih repak sida iya. Laban nya meh setengah aja tubuh sida tu ke Bisi bulih pala te enda puas ati nyadi kasau laban kena mayuh jako pama orang mai agi ka baik giga aja meh. Iya ga sigi pedih ati kasau nya. Nama agi deh tuai rumah mulok. Kenu ko cherita maya nya sida iya tawas lalu majak ke pejalai diri. Enda jauh ari nya. Nya sida bisi tepeda ke rumah orang. Nya baru Kasau bejako baru. Nyah. Peda kita. Pia deh ko Kasau. Nya rumah orang. Tang enda jauh ari tu. Tang nama sida tu tang nadai ngesah. Orang nya bepangkung ketawa nadai ninga sida nya datai. Pia deh ko Kasau bejako enggau bala sida dia. Eh nasib kitai meh nya. Enti sida ngesah nyu peluh agi tunggu idung pia deh ko bala betundi. Nyadi nya nasib kitai ngambi kitai mupuk sebuah-sebuah baka tu. Pia deh ko bala sida Kasau ke bukai nya deh. Bekenang ke meda orang berumah panjai sebisi ke semak nya tang enda ngesah. Nyadi leka kitai dulu bala sida kasau ke nganti dia. Baka nya meh nya nganti jam ke chukup nganti maya ke betul endur sida ka ngalah ke rumah siti da tu. Diatu kitai nyu ngenang orang ke ba rumah gara. Nyadi kenu ko cherita. Pagi hari udah malam nya sida ga ninga pangkung begau ba ari rumah rayung bala sida kasau bala sida gara ke dani pagi nya sida lalu bedanau sida serumah. Pe asai sida iya jaku sida lawa amat enggau kitai. Pia deh ko tuai rumah gara. Nya iya enti jaku enda jai. Ka nulung ngesah sida iya kia. Nya jaku enggau kitai nyu kelalu nyu ngindik kitai. Nya sepi asai ka punas kita dia laban munsuh. Ka pecah mungkur tawak pangkung ne enda megi kami tu ngesah. Pia deh ko tuai rumah gara bejaku enggau bala sida iya dia deh. Au unggal jaku sida udah kalu lawa kapa ka ngesah kapa enda punas sida iya. Kai nya kitai punas. Awak sida nyepi ke. Nemu sida jera enti ke bisi agi idup siku dua. Jaku jai enggau bala diri empu. Pia ga ko sida iya besai saut. Nasib amat ga. Munsuh te enda napat kitai kitu. Baka ke nemu. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita, sida tu enda nemu munsuh bala sida kasau nya deh. Enda nemu sida kasau nya agi ka ngiga enggai sida kia nya. Udah ninga pangkung begau nya dawek sida aja. Kira bisi nyu menujuh ngelapan hari udah nya baru sida ka ngabas ngagai rumah sida rayung kia ka meda gaya orang dia. Pia ko runding sida agi ke sehari tu kapa enda. Pia deh ko sida awak bejerak sida iya. Nemu sida ngerari ke nemu kitu ati ke agi idup. Pia deh ko tuai rumah gara nya bejaku enggau bala sida serumah. Nyadi nama ne sida ke bekenang ke utai baka nya sida serumah nyu besaut-saut. Kira berandau bejai orang rumah rayung nya. Ngisa ke orang nya baka nya ko. Nyadi nama deh hari nyau udah malam. Sida iya pan endang baka selama lalu sigi enda ragak orang rumah tu. Laban enggai ke munsuh nemu pia deh ko. Aa nya sigi semampai enda ragak tak taja peda ragak baka rumah rayung tu betemu ra jalai ukoi nadai jalai. Pama bisi umai kitai temuda kitai bisi langkau sigi bisi orang ti sidi dia amat uhh baka nya tu. Nyadi bala sida kasau ke nganti hari nganti maya ke chukup tadi tak enda munyi meh kenu ko nganti aja nyadi chukup meh maya tu pia deh ko kasau dia meh sida tu tadi lalu berengkah niki ngagai rumah orang nya. Nyadi baka nya ga sida tu niki enda ditunu sida rumah laban enti nunu rumah agi enggai ke bisi orang sempat rari ga. Nyadi enda ditunu. Nyo tak tiki sida iya tak tumpu sida pintu orang ditu pan nadai ga mayuh. Nya mayuh bala ke nembiak orang ke tuai enggau orang ke indu. Iya ke nyengala kering dia nya aja sida gara sida bugap sida chalong. Tang kenu ko cherita maya nya enda alah dek kering ke sida iya. Laban bala sida kasau tu chukup mayuh. Nyadi nadai endur sida ngerari kediri sida nya udah dipelampat ke orang nya. Nyadi tembu ga rumah sida nya. Nadai tinggal. Naka enti gara tu agi idup laban jaku iya udah ngenyai nya enggau orang ke rumah rayung. Nya sida iya ga diserang. Nyangka diri enda diserang sida tu tadi. Ngumbai diri enda temu munsuh. Kumbai sida engka rumah rayung aja. Tang tu rumah sida Dalak nya. Nyadi nama ari sida iya nyu kapa-kapa men nadai nemu ngelaban tepat bala sida kasau enggau anak enggau bini sida enggau orang ketuai. Nadai digalau agi. Begege ga ba rumah tu kira mayuh agi ulih sida. Nyadi kenu ko cherita bela bisi magang sida pala. Nyadi udah nya dipepat sida magang orang dia kenu ko Laban bela ampit meh nya pala tang taja penda mayuh bela ampit. Nyadi kenu ko maya nya sida iya nya bebaik ke keresa sida tu. Keresa musuh laban nadai mayuh pala deh. Iya ke din tadi pen nyu mimit ja bapa iko ja ke bisi bulih ba rumah rayung tadi. Ari nya kenu ko keresa musuh bai sida nasib meh rumah nya tunu. Enti rumah tunu nadai sida. Nadai mayuh ti ulih. Nyadi tu keresa enggau pala bisi ngemai. Taja ke ukai pala orang ke kering endar ka tiga iko aja orang ke nyengala tegal orang ke enggau sida pantap ulih. Nyadi nama deh punas orang ke ba menua tu kenu ko abis laban sida iya dua buah rumah dia. Nadai agi. Nyadi sida iya pulai enggau ati ke senang laban nadai. Nadai utai ngachau agi deh sida iya mulai kediri. Datai sida da menua kenu ko cherita sida iya disambut orang din da rumah din enggau ati gaga laban utai ulih sida iya ukai semina pala. Reti nya orang ke derumah nemu orang munsuh ke dalah sida udah punas laban keresa bisi dibai. Enti iya agi ngerampas-ngerampas baka nya aja, tentu pala aja ulih enda disempat ngemai keresa. Tu keresa bisi dibai nemu orang ke rumah deh. Nyadi sida ke rumah chukup gaga nyambut utai ulih sida tu. Nyadi peninga au sida tu baru mulai kediri laban ke udah mujur amat ngalahka dua buah rumah sekali tu. Jam kitai pun udah ngalah kitai kira tiga nyu 32 minit. Nyadi aku ngajihka kita. Bulih utai bulih rezeki ke murah agi ke ba taun ka datai tu ngagai baza bala ke ba baru ngintu taun tau kira taun baru sida iya meh nya ngagai bala kitai ke nyambut hari raya deh. Nyadi ba tu meh kitai taun baru sida iya nyadi kitai hari gawai ga taun baru kitai nyi cina taun baru cina ga uhh baka nya ka. Nyadi ba kitai ke Kristian tu Krismas ga taun baru kitai uhh baka nya ku iya. Nyadi ba taun baru ke semua bansa nya, nya ke 31 hari bulan uhh mayuh taun baru ke sambut kitai laban nitihka pengarap ke dipegai kitai empu. Nyadi arap kita mujur dalam semua pengawa ba taun ke baru tu lalu bulih bulih rejeki iya ke nadai anak lalu bulih teresak ga taun tu iya ke empai bini empai belaki asu bulih laki bulih bini ngambi ke bela bisi tipak magang. Nya, nya samping ngagai kita. Ngarap kita mujur semua pengawa. Tuhan berkat kita semua. Nya aja. Terima kasih.